Olu lusasazo ngqo lwendaba kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo eziphambili. So into endayiqaphelayo mna is that umntana bengahoyekanga apha bekhona ebe-rejectwa since ke kuvakalisa into okubana umama lukwela cala wayeyazi into yobana umntana kungowakhe. Lunyanzelisa umdliwa wentlawulo kwisebe lezempilo eMpuma Koloni usapho lwasesajoniso lwanika usana olungelolwalo ngethuba unina wayebeleka kwisibhedlele saseSilimela. Residents are urged to exercise caution when using heating devices, things like heaters, braziers or imbawula. Abusabuzwa ubusika bungenile ngenene kwaye iyavakala ingqele kumaphondo afana neGauteng neNtshona Koloni. Molweni emakhaya nakuvimba ngokuhlwanje. Usapho lwakaNcoyini esajoniso eMpuma Koloni lufake umdliwo ngakwisebe lezempilo ngokungabi nankathalo emva kokuba unesi kwisibhedlele saseSilimela kutyholwa ngokuba batshintsha abantwana ze banika olusapho umntwana ongengowalo. Usokuthi gangoku amabanga omdliwo afakwe ngamagqwetha ngakweli sebe afikelela kwi-63 billion rand. Nangona olusapho lubuyiselwe umntwana walo wokwenyani kodwa luthi oku akupholisi inxeba elishiywe sesiseleku. Uyatshintshaniswa esibhedlele emva kwenyanga ezisixhenxe uye wabuyiselwa ebazalini bakhe umntwana. Omnye wabazali warhanela ukuba usana alunikwayo akulolakhe kodwa utyhola ngelithi abongikazi baye bamnyanzela ukuba aluthathe. uInamncoyini yena zange abenalwazi ngoku waqhubeka ekhulisa usana ecinga uba lolwakhe. Uthi oku kumshiye enoxinzelelo engqondweni. Oqala ayingiphathi kakuhle because even ukufika kwakhe umntana yayininzi into eyayirongo kuye. Xa umjonga apha emazantsi wayibonakala ubana ebekade ehlala nepampers emanzi ixesha elide into ekwenza wade watyabuka epinki enazo nendawo ezisikekileyo kodwa ngoku akanayo yonke loo nto. So into endayiqaphelayo mna is that umntana bengahoyekanga apha bekhona ebe-rejectwa since ke kuvakalisa into okubana umama lukwela cala wayeyazi into yobana umntana kungowakhe. Abantwana baye babuyiselwa ebazalini babo emva kovavanyo lwe-DNA. Umntwana wakhe onenyanga ezili-10 usokoliswa yimpilo. Lona umntana esesamnikwa ebene-skin problem koso wasiwa ke esibhedlele kwathiwa une-eczema. Wanikezwa ke into zothambisa iveke ngapha kwayiphelele waphuma into eliqhuma apha. Fika esibhedlele umntana watsalwa amagazi wathi ugqirha into okubana umntana une-symptoms ze-TB okanye HIV okanye infection. Igqwetha elincedisa usapho lakwaNcoyini likunqinile ukuba lisimangalele isibhedlele. Sizifumene instructions from ifamily yakwaNcoyini isitsho ubana ngaba kukhona inkathalo engakhange yenzeke esibhedlele. Isebe lezempilo lithi amagqwetha alo awuchophele lo mba. NdinguNomzwanele Mngoma kwindaba ze-SABC ePort St Johns. Emva kwenqaku le-SABC lendlela wabulawa ngayo Olerato Mongale ayayivela ngokuvela amaxhoba abarhanelwa ababini kweli tyala. Kweli tyeli kuvela abasetyhini ababini eBloemfontein kwaye batyhola ngelithi babe kunye nabarhanelwa ababini kwityala lika-Olerato ngomhla wama-22 kuMeyi kwiintsuku nje ezimbini phambi kokuba la madoda adibane no-Olerato Mongale eRhawutini. Aba basetyhini babini batyhola ngelithi baxhonyiswa ngemipu nemela emva kokuxelelwa ukuba ubomi babo busesichengeni ukuba bamamela imiyalelo yabo babaxhomisayo. Bathi bathathelwa impahla yabo ngabarhanelwa ababini kwityala lokubulawa kuka-Olerato Mongale kwaye bakholelwa ukuba omnye wabo nguphila ngenkosi Makhanya noye wadutyulwa ngamapolisa wasweleka KwaZulu-Natal. Nabo bathi badibana nendoda yayizibiza ngomhlengi kwindawo yodederhu lwevenkile eBloemfontein ze yamcela ukuba bazikhuphe bobabini bayokuncokola batye nesidlo. Wathi xa esala le ndoda yamxelela ukuba angakhatshwa ngumhlobo wakhe xa esoyika ukuhamba yedwa. Eneneni ke baya nomhlobo wakhe ze bahanjiswa ngesithuthi bayokufika kwindawo ethe qelele eluntwini kwilokishi yaseButchabelo eBloemfontein nalapho baye baphangwa baxhonyiswa khona sesisibini.
They took us to the bushes, and that's when they attacked us. Sisters, keep Panama phone and give us your cell phones, your PIN, your bank card and everything. Then we cooperated, we complied. They even made me call people to tell them a story. They gave me instructions of what to say, that you should tell them that you're in a crisis, you need 2,000 rand, of which I did so that I was able to come out alive, or else. Nexhoba lesibini alululibali olosuku. Then they were like, we must give them our cell phones, we must face down, we must not look their faces. Kungoku nje abasetyhini kwesi sixeko bathi baphila phantsi koloyiko, abathembi mntu, bakwatyhola amaqonga onxibelelwano kunye noxinzelelo lukhoyo kubantu abatsha lokuba nesinqandamathe njengezinto ezikhokelele ekubeni babe ngamaxhoba ezikrelemnqa. In terms of online dating, even if you can meet the person face to face, you are not sure whether you are safe around that person. Kungoku nje amapolisa aphanda amatyalo yamene nolu lwaphulomthetho lumila kunje kulo lonke eli, kukholelwa ukuba sekuvulwe amatyala amane eBloemfontein. Icandelo lenkonzo zohlangulo laseRhawutini lithi liza kuhlala lixhobela unongekehli nanjengoko iindawo zelizwe zombetho ngumsinga wengqele, okukulandela isilumkiso esikhutshwe inkonzo yemozulu yeli ngokwehlo kumandla kwamaqondo obushushu, inkwankca ekhatshwa yimvula nemimoya, kanti nekhephu kulindeleke likhithike de kube sembindini weveki. Izanuse zemozulu zithi le meko ingasisalathisi semeko eqhaqhazelisa amazinyo ukubheka phambili kobubusika. Awufikanga ugalelekile umsinga wengqele eqhaqhazelisa amazinyo kwiphondo iGauteng. Abona baza kuchaneka ngokumandla kule nkwankca ngabo bangenaphahla phezu kwentloko zabo. Life here is not so okay because sometimes we have to succumb to the cold weather and it's always cold this side. Abecandelo lenkonzo zohlangulo bathi baza kuhlala bechophe ezithendeni belindele nayiphi na imeko. From our side, as the City of Johannesburg Emergency Management Services, we remain on high alert together with our disaster management monitoring teams, monitoring all 7 regions of the city for any emergencies which might occur during these extremely cold temperatures. Abahlali babongozwa baqaphele kwinzame zokuzifudumeza. Residents are urged to exercise caution when using heating devices, things like heaters, braziers or imbawula, paraffin stoves, and not to leave them unattended while in use. Umphathiswa ubambiswano korhulumente ubongoza abaqhubi bezithuthi baqaphele ngakumbi kwindawo ezinekhephu. We are expecting snow on Monday and Tuesday. We do not want to experience what we saw last year when people got trapped on the road. We are closely monitoring. If the snow becomes so bad, we will make announcement to close certain roads and we will request people to cooperate. Kanti umbutho wesisa iGift of the Givers ubinze ngengubo, impahla, amakhuko okulala kwanokutya okushushu kwabo bahlala ezitalatweni. Kusenjalo iziko lolawulo lwentlekele eKapa lithi liyaqhuba nokulungela imingeni engeza nemozulu engentlanga. Lithe sirhoxisiwe isilumkiso sesigaba sesine semvula emandla kwisixeko saseKapa nakwingingqi ezigudla unxweme lwasentshona neGarden Route kwaye akabikho monakalo ukuza kuthi ga ngoku. Sele kuyiminyaka emine sukela yasekwayo le ndawo yoGobityholo neyakhiwe emgxobhozweni. Yaziwa ngokuba kusezinkomeni ongathi eligama lalatha ebugxwayibeni. Inkoliso yalamakhaya amakhulu 722 agutyungelwa ngamanzi ebusika. Loo nto ikhokhelela ekubeni ezintsapho zidinga esithubeni. Abahlali ngokunje babongoza urhulumente ukuba eze nesisombululo esisigxinya kule meko bahleli phantsi kwayo. Nanicinga ukuthi urhulumente wethu uqinyawo kakufikelele ekutheni asihlangule kwimeko esiphila phantsi kwazo. Into akaphumelela kuyo kakhulu kukusinika izithembiso angazifezekisi. Oku siyabulela ukuze lo-Gift of the Givers ngoba sisombululo sethutyana. Kufuneka sijonge isisombululo sesigxina. Isisombululo sesigxina ke mhlekazi ayikho enye into yokuba abantu bakuthi basuswe kobugxwayiba bakubo ngumasipala. Umbutho wesisa iGift of the Givers ithi ifumane iminxeba eliqela evela kwindawo zoGobityholo ezahlukileyo ngelixa lale ngqele.
Our teams have been on the ground to do assessments in Nomzamo, Lawandle, Khayelitsha, Dunoon, and our teams are currently on site in Lawandle to distribute blankets, warm clothing, sleeping mats, and hot meals to the affected families. Thus far, no significant impacts have been reported to the Disaster Operations Centre, although the situation might change as the day progresses. The public is reminded to direct any requests for city services via the online platforms or customer call centre on 0860 103 089. Ukanti imozulu efudumeleyo ilindelekile kwezinsuku zimbalwa zizayo. Ndingumlamli Maneli wendaba ze-SABC eKapa. Kwalapha ezindabeni ibekwe kumadlako oyisemkhulu enkandla inkokheli ye-IFP egetyengwe eGauteng kwiveki ephelileyo kodwa masithume umntwana evenkileni kuqala. Sinamkele ezindabeni uyakwazi ukusibukela kwakhona izindaba ukuphela kwazo xa ufuna ku-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe. Usapho lwakwaNcweyini esajonisa eMpuma Koloni lufake umdlo kwisebe lezempilo ngokungabi nankathalo emva kokuba abongikazi kwisibhedlele saseSilimela kutyholwa ngelithi batshintsha abantwana ze banika olusapho umntwana ongengowalo. Imingeni yokuziswa kwenkonzo ezingundoqo iyaqhuba ukuchaphazela umasipala iLikwa estandathini eMpumalanga. Izityholo zorhwaphilizo kumagosa lomasipala kunye nokusetyenziswa kwekhadi lezimali lalo masipala ngendlela engeyiyo ziyayandisa le meko. Umasipala iLikwa eMpumalanga uthwaxwa zingxaki eziquka ukuchithakala kwamanzi angcolisayo, kuquka izakhiwo ezindala, indlela zihambeki yimingxunya kwaye amagosa amahlanu walo masipala anqunyanyisiwe zosomlomo. uDumisani Msibi warhoxa kumsebenzi wakhe. Iqela le-DA kulo masipala lithi makuvulwe ityala ngokumsibi. The results of the investigation showed that there was more than one vehicle being used as determined by the mileage on the clock. Also, for example, in the mornings, there would be an amount of 1,800 rands of diesel or petrol poured, and then the evening, more or less the same amount, and the next day. So this was on a daily basis or on a bi-daily basis. Apparently, the amount for both vehicles totals to about 120,000 over 3 months. Amashishini kulo mmandla nawo athi kwanele. In the last 7 months, we have lost daily, due to the fact that the roads in front of us it's potholes, huge potholes, and then there's sewage running straight into the road. So now they've closed the road down for approximately 4 months now. Isithethi salo masipala sithi izityholo zorhwaphilizo ziyaphandwa. The municipal manager, through the mayor, has submitted the report to council requesting a forensic investigation as undertaken that we want to get to the deeper, we want to get the scale of this, of how far and how long and how deep the problem is. Kuvakala ukuba indleko zokusetyenziswa kwekhadi lalo masipala lezimali zifikelela kwizigidi zerandi. Uphando lwedyunivesithi yaseWits lubhaqa zambini inxalenye zencindi yofuzo zesifo somhlaza webele kumanina eli antsundu nendlela esi sifo esinwenwa ngayo eluntwini. Kwesifo somhlaza kubemi beli loMzantsi Afrika kwenza ixhala kakhulu kwezempilo ukususela kumhlaza wesibeleko, umhlaza ohlasela amabele kunye nalowo uhlasela amalungu angaphantsi amadoda, kwaye ukunqongophala kwamaziko ezempilo ukunceda ukuqubisana nesi sifo kusengumngeni. uMinki Maine oneminyaka engama-33 ubudala waseleboxwa eMtshantshona woyisa esi sifo somhlaza webele kanye ngexesha apho wayigqibezela izifundo zakhe ezinomsila ngonyaka ka-2020 ukubhaqwa kwaso esi sifo. A government hospital whereby they were able to help me to remove the breast lump that I had. Umothopi Malibye waqala umbutho ngenanto yakwenza norhulumente ukuze ancede uluntu lwasekuhlaleni olunamalungu awabhubhayo ngenxa yesi sifo somhlaza. The Department of Health, they bring all their materials, health professionals or practitioners, and then we work together with them. People are now starting to test, and then after the test,
everyone will get the immediate result. Kodwa nangona kunjalo uphando olukhutshwe zinzululwazi zazeVets luvuselela ithemba lempilo kwesisifo. Inzululwazi zibhaqe inhlobo ezimbini zofuzo ezinyanyaniswa nomhlaza wamabele kumanina antsundu oMzantsi Afrika abathi yeyokuqala ukwenziwa kumanina ase-Afrika. By doing a genome-wide association study, you identify a number of genetic mutations that could be linked to high risk of developing breast cancer. And by identifying these high-risk mutations, you'll be able to tell someone, okay, you're at a higher risk of developing breast cancer. You need to be doing screenings a lot more often and going for mammograms a lot more often than the average person. Umbutho wezempilo kwihlabathi iWorld Health Organization Global Breast Cancer uthi unenjongo zophulo lokunciphisa kokunwena kwesisifo somhlaza webele olubulalayo ngomyinge ka-2.5% ngonyaka. Entshona Koloni abambisene nabafundi basethemba lethu eGeorge kwiphulo lokululwaphulomthetho kunye nokubaluleka kokuqokelelwa kwezinto ezilahlwayo ukuze siphinde sisetyenziswe kwakhona. Abantu abatsha bebonakalisa isakhono sabo nobuchule bokuthunga impahla kwangumyalezo eluntwini malunga nokulahla inkunkuma ngokungekho mthethweni bakwazimisela ukubambisana namapolisa ekulweni nolwaphulomthetho. To give them that opportunity to showcase their creativity, and it's just wonderful to see how creative young people are. On the crime prevention perspective, it's just a way of taking them away from the street, not to think about crime. Ipolisa elazane liphulo lithi kuhle ukubona abantu abatsha bezibandakanya kumaphulo okuza nezisombululo kwingxaki ezikhoyo ekuhlaleni. What inspired me was how can we educate our youth through a creative approach. Then I came up with the idea, can't I just gather a few children from schools to showcase their creativity as well as with the initiative to educate them about what crimes in our community is. Abavelisi bezimpahla bathi bazingomba isifuba ngomsebenzi wabo. What inspired me to make this is the high crime rate in our community, and I wanted to give a message. I'm obviously I try to be a guardian angel with the sword and everything. Soqala ubona le competition ba kwenziwa ntoni. Into yokuqala esicingileyo into kaSinderela, yabo, because like ebengekho umuntu ebenoyicinga, yabo. Ibalekile yona, but abanye abantu just see it for imali. Though for ukhusela environment yethu, ibalekile for ukhusela environment yethu. Eli phulo libonwa ngeliphuhlisa ulutsha liphinde lincede ekucoceni indawo oluhlala kuzo. Izihlobo nezalamane zongasekhoyo nelungu le-IFP eParlamente ukhetha mabala Petros Sithole zithi azisayi kuphumla de babanjwa benzi bobubi. uSithole udutyulwe wabulawa kwiveki ephelileyo eKatlehong eGauteng ubekwe kwikhaya lokugqibela eNkandla KwaZulu-Natal. Iqhawe ebelithenjiwe nenkokheli ebichulukunyathela yindlela achazwe ngayo ngamalungu eqela lezopolitiko i-IFP ongasekhoyo ukhetha mabala Petros Sithole. uSithole wazimanya nalombutho ngonyaka ka-1970 apho wayephethe khona kwizikhundla ezahlukeneyo. Ukanti ngethuba lokusweleka kweliqhawe ebelilungu eliphambili lalombutho kwakunye nosekela mbhexeshi walombutho. Ukudutyulwa kwakhe kwenzeke eGauteng kwiveki ephelileyo. Usapho luthi ukushiywa kwabo nguSithole linxeba elingasoze liphole. Ubaba beyigagu kakhulu. Ubaba beyikhulumela. Ubaba umuntu wabantu kakhulu. So asifani ke lapho yikho ngizothi umfundisa kamzala umfundisi. uSithole ebekwalilungu lekomiti yemicimbi yezonxibelelwano nobuchwephesha bobuxhakaxhaka bale mihla kodwa ekwasebenza nakwezinye ikomiti eParlamente. Jobe, as we fondly called him in the corridors of Parliament, was not just a member of Parliament. He was indeed the embodiment of everything Parliament aspires to be: accessible, accountable, committed to the upliftment of the people, especially the poor.
Eli qhawe linconyiwe ngokukhokhela nangokukhulisa iqela lezopolitiko kwisixeko saseRhawutini. Inkokheli yeli qela eRhawutini ithe ukubhubha kwakhe akunxulumenanga nezopolitiko. Abantu ababulela uSijobe befuna ukusifakela ihlazo njenge-IFP yaseGauteng ukuthi thina sixabene sodwa sesize siyabulalana. Cha, akunjalo bafethu. Inkokheli yeli qela i-IFP nomongameli walo uthi eli qela lilahlekelwe echukumisa nakwindima uSithole ayidlalileyo ukwenza uxolo kweli qela nkqu nokukhulisa kwalo. uJobe bekungenye yezinsika zeqembu lenkatha yenkululeko eyephukile namhlanje. From this morning to this afternoon, we meet to say goodbye to Honorable Ketamabala Petros KP Sithole. Inkonzo yokugqibela kaSithole yenziwe ekhayeni lakhe. Ngaloo ndlela siuqonqothela uvimba ngokuhlwa nje sinikhumbuza zangomso siza noxa bethu ngesiZulu kamnandi mawethu.